telespectadores, nossos ouvintes, Rádio e Televisão Timor-Leste, RTL, filha fala o programa Café da Terra. Amutu, kohal te perego. Ya, nomos, hau bela kortria. Ya, ibarat bela, dia kalai. Hau dia, Pepe fali. Hamo sempre dia. Unyi-unyi lo. Isa, woi loro nih terlalu teki fresh, tapi tersinti kata durante nih terlalu telespectadores, sih hari hau dia be Paris makan nih dia. Ya, si ohin kok. Kamu tuh kalau bela kortrial. Tidak temennya ururanti kuasi orang si debawain. Si. Si hanya sembapainya kafe dari RPP. Itu si luar bawa vintage notar spectadores informasi headline husi jurnal. Si. Husi tang polisi nasional Timor Leste. Timor Leste. Kondisi tang roda viaria los kalain. Si. Depois homos kondisi tang klima ya Timor Leste. Iya kondisi tang klima nabe masih atau husi parte meteorologi izel fisika di dia. Nebe hendak sang mulak main ini Pepe yang menentang kafe ke sedang. Sidao kida, tanpa itu nak ruat, thank you. Fano itu telespectadores nomor 20 sira, nomor malu sudah akompanya si live streaming atau telin ini atau hembo kafe hamu tu kure akompanya program kafe. Nanti kita hembo telai. Pepe lai ba, dia malu sira, depois dia hembo ti kafe. Itu pun sira mas persis hati nih headline informasi oh ini saya dari. Pada leh, iya. Lorong terasa deh iya informasi saya dari sira net mak iya ona jurnal hirak nih. Iya Timor Post atau karnya, ne PP Ohing sudah Dili Post ini ya. Aunian Timor Post Ohing, governo incapacidade executa fundo COVID-19. Oke, terfile falehus si jurnal diario Dili Post ini ya, descobre ona dalan ilegal sanul resinghat iha frontera. Nah, fakta iha Timor Post, PP, governo monta quarantena iha ponto entrada rua, mai be kusti lah iha. Oh, ikusti lah iha. Si, tambah saida, orsida ketaluha hola Timor Post para lehi. Beleh leh, oke. Tur fila fale mai iha jurnal Dili Post nian, komunidade tenki kumpri regas regras estado de presencia. Los un ne importante cumplir estado de presencia. Por exemplo, nessa medida de prevenção, ser ne usa máscara. Máscara, face lima, distância social. Harus ditekan do. Do. Máscara ou usa aquela máscara? Oi, usa, mas vê como que tá ia programa, então ia ver o ser salai ter lipstick bela ve. Kulihat lah dia. Kulihat lah dia. Oke. Tirfali ya Timor Post, oh yang estrangeiro positivo COVID-19 recupera o na PP. Ah, recupera, e graças a Deus. Lozone. Atau hati de clear liutan ne hola jurnal. Jurnal fang di larang iha na. Iha ona lidung hirak na bemak iha jurnal sida espalha hotu ona. Lozone. Oke, tir fila fale mai presidente autoridade município Dili hirus komunidade nain feto. Oke, sim. Administrador município, que é presidente do município Dili. Tambah saya ada Master Hirus dan Sang Uhe, Lezer Mal. Depois ini ada Fatih, ini sistema governativa hutu iha vantazen no desvantazen. Claro, bos doni. Iya, na Fatih iya jurnal Dili Post ni yang patrosinu poder estado lataka dalam parpol fung. Sim, ini declaração usi deputado patrocínio bancada CNRT. E também falei a parte de saúde e a Timor Post de São Reninian, Ministério da Saúde autoriza cidadão em quarentena, bele halo atividade, exercício, bele halai, bele serta exercício. Exercício bele halai, bele... Depende, hit besi? Hit besi, conforme escopo. Ja, conforme saya dapat makan push up. Hansa hau ni angker hau be baju mba de joget. Okay, okay. Tafati kita jurnal Dili Post ni antara spectadores di Mosa Radio Vintis. Umakain atus lima iha rayoa sedauk simu subsidiu atus rua. Iha parte município, paz na município nian, iha Timor Post, Maluk Sira, peniteli manufahe 950, muda ba kazerna iha hola rua. Oh. Sim, antes nem carik sira iha edifício nebe atual sira usa, agora sira muda na ba kazerna fong iha hola rua. Oke, iha na faten jurnal Dili Post ni paz na daruan nian, PM Itaur nomea Azevedo ba chefe gabinete. Ah,
Oke. Okay. Ia Partai Ekonomia Jurnal Timur Post Pazina Ekonomia Maluk Tres Petroris Numus Vintis Osamento Pa Projeto Drainazen Di Lilaran Ia Milhão Atus Lima Resen Hurseik PP Parte Administração Município Dili Sir Halo Socialização Atu Halo Projeto Drainazen Ia Timor Lilia Capital Dili Pra Udang Karek Evita Inundação Inundação PP Atene To Kono Udang Di Lilaran Sim, lali kan padok. Ia di titik difícil mos dalam rumah besaya as. Mas projeto nesse ajuda a tua. A tua ajuda los. Ita espera kata kita nih thank you lalas antes ke udah buat basic atau main. Bela realiza. Sama mos ita sa. Sim. Oke, ia jurnal Daily Post ini kan, Komisão Interministerial discute medida prevenção COVID-19. Ia maluk sira hurihing reportazen husi Polisia Nasional Timor Leste kona ba kondisaun roda viaria iha kapital Dili li husi CCTV nebe maka penitiali kapta itena fatin fova tres petrodores numo so vintis kona ba headline notisia jornais iha pazina ekonomia na fatin komunidade larum partisipa ia sosializasaun projeto do ohinta diha ne drainazing ne Sim, agora na fatinha jornal de Lipos Nian ia KPMD alerta comunidade tem que cuidado ho osam falso. Sim, é importante comunidade tem cuidado Pepe, estamos cuidado. Estamos cuidado, tambo osam falso que emad dehan kata agora da espalha na ia Timor. Iya, sim. Quase. Sim, foi na lá isso ia suspeito né, emane be emad desconfia halo osam falso, polícia captura ona ia Kovalima. Tahun dia ne perlu ne beleber. Evita tia, ita tu lebele usa osam falso ia Timor. O insana fatia lei no justiça envolve crime abuso sexual a n ameaça cadeia tinan rua nolo. Oke, pronto. Ida ne maka informasi unsir ne be mai tabela fosai na husi jurnal diario sira di Lipos nos Timor Post. Ia belum be bela nomos a telespectador si ouvinte sira orte de daun Polícia Nasional Timor Leste direção trânsito pronto no ato ato beita rotu kona ba roda biaru ya kapital di linian. Tamanei tamutu de to belum sira husi penteli. Halo favor. Dia kobrigada belum bela nomos belum PP iha studi mini museum ida der diak mamalok telespectadores no ouvintis radio televisão Timor Leste hamutuk fale ho ami Polícia Nasional Timor Leste husi direção trânsito iha centro operação nacional quartel geral Kaikoli Dili bem bem ita hotu hatene katak iha cidade Dili tempo da der sanda la ruma mosu engrafamento nomos acidente tráfico iha cruzamento nomos iha rotunda tambah motorista sira kondus laho cuidado. Dia tirmai haselore maluk telespectadores no ouvintis radio televisão Timor Leste rahotu bahare situasaun aktual movimentasaun roda viaria ba transporte publiku nomos transporte privado nebe maka identifika ne fatin balung liu husi kamera CCTV Polisia Nasional Timor Leste nian nebe maka kolokaona iha kapital Dili nomos iha munisipiu Baucau. Dia termai tebahare hamutuk imazeng iha area terminal Tasitolu. Dia maluk telespectadores no vintis radio televisão Timor Leste ita redi rasang husi terminal Tasitolu atuba iha JP no mosu si JP atma iha terminal Tasitolu movimentasaun roda viaria lau normal ita remos di rasang husi terminal Tasitolu atma iha Raikotu no mosu si Raikotu atumai iha terminal Tasitolu, movimentasaun roda viaria lao normal. Diak tirmai tahakat ba iha rea rotunda elemloi. Diak maluk telespectadores no vintis radio televisão Timor Leste, ita rea direção husi rotunda elemloi, atubai iha ponte 3, no mosu si ponte 3 atumai iha rotunda elemloi, movimentasaun roda viaria lao normal, ita remos direção husi rotunda elemloi, atubai iha Timor Plaza, no mosu si Timor Plaza, atumai iha rotunda elemloi, movimentasaun roda viaria lao normal. Ita remos direção husi rotunda elemloi, atubai iha Aimutin, no mosu si Aimutin, atumai iha rotunda elemloi, movimentasaun roda viaria lao normal. Ita remos direção husi rotunda elemloi, atubai iha Kanosa, no mosu si Kanosa, atumai iha rotunda elemloi, movimentação rodoviária para transporte público, no mostro transporte privado lá ao normal.
Diak turmai tahakat bai iha rea cruzamento baru pite. Diak maluk telespetadores no 20 estrada televisão Timor-Leste, itarei direção Rossi cruzamento baru pite atu bai iha ponte maloa, no moço si ponte maloa, atu bai iha cruzamento baru pite, hamoso engrafamento ituan, tambai tene condutores balon sedau iha consciência atu fo prioridade iba malon. Diak turmai tahakat bai iha rea Município Baucau, Rotunda, Vila Nova. Diak maluk telespetadores no 20 Rádio Televisão Timor-Leste, itarei direção Rusi Vila Nova Nian Atbaia Hospital Baucau, movimentação rodoviária lá ao normal, e itaremos direção Rusi Hospital Baucau Atumaia Rotunda Vila Nova, movimentação rodoviária lá ao normal. E estaremos direção de Rotunda Vila Nova, Atubai Iha Terminal, movimentação rodoviária lá ao normal. Diak, turmai tahakat ba Iha Rea EDTL Baucau. Diak, maluk telespetadores no 20 Estrada Televisão Timor-Leste, itarei direção Rusi EDTL Niang Atubai Iha Terminal Baucau, movimentação rodoviária lá ao normal. E estaremos direção Rusi Terminal Baucau, Atubai Iha EDTL, movimentação rodoviária lá ao normal. E estaremos direção Rusi EDTL Niang Atubai Iha Buibau. No moço Rusi Buibau Atumai Iha EDTL Niang, movimentação rodoviária para transporte público lá ao normal. Diak turmai tahakat ba Iha Rea Bila Antiga. Atate tendek ba Iha Pusada Baucau. Diak maluk telespetadores no 20 Rádio Televisão Timor-Leste, itare direção Rusi Pusada Baucau Atubai Iha Bila Antiga. No moço Rusi Bila Antiga Atumai Iha Pusada Baucau, movimentação rodoviária lá ao normal. Diak idane mak movimentação badadeira idane iha capital dili no mos iha município Baucau. Diak maluk telespetadores no 20 Rádio Televisão Timor-Leste, ikusliu ami mosa karak fohanoi na Fatimba maluk serahutu wain hira kondus, tenki atensão na Fatim e mantém na Fatim distância entre veículo ida no mos veículo siraselo. Atu nunela bele hamosu engrafamento no mos acidente de tráfico. Diak maluk telespetadores no 20 Rádio Televisão Timor-Leste, ida nemak informação bada katousi hau, Sargento Sefi Agida Colho, iha Centro Operação Nacional Quartel Geral kai Koli Dili, hafila hikas ba Estúdio Mini Museum. Iya, ida nemak informasaun lebih mai tafin maka kompanya liuba lebih hatohu si sargento chefi agida kolyu baita hotu lebih maka liu si kamera CCTV lebih maka iha kapital lili lili utare kata kohin lorong de movimentasaun lao normal hela. Iya, lozoni. Kamera CCTV Polisi Nasional Timor Leste lebih instala iha Fatim Fatim si kapital lili akapta kata gede sane bututu tu normal. Normal hela. Karena musim ramai normal. Normal hela tambah tare kata ka Si sedu ne. Orang tua iha meu dia hanya sana itu hasil di kata movimentasi se iha macet na ba. Si engrafamento balon. Engrafamento balon. Tahu itu khusus itu telespetador sih lah fatir lau ho cuidado. Kita luha tu lor dokumentus. Dokumentus si. Depois tem que respeito bahaya sinais sinais trans itu hira kepe mak iha kapital dili. Dia belum bela sida itu stay conversa ho benaka iha sesau nda tuirmai nebe mai itu stay conversa conversa. Mas bem, antes nem tanto continua to iha sessão ida na ba, ita sei pausa telai, minuto balo, a foi ita sei continua na fatem a programa Café da DER. Yeah. Diak maluk sira file ike si programa Café da DER bai di sang ohin ini ya nane sam bai bai ite si ya si sang entrevista temene bai di sang ohin ami silur bai tebo sira informasau iya si sang entrevista niang ho konaba aktividade Grace for Development. Iya aktividade si Grace for Development ne bai telespetadores nomo so vinti sira tu hatene konaba izizizia husi aktividade dan erasik iya ona bai naka ida nebe maka hanesan manezer
Sim. Nesse mais conversa herendo, a me sei da Dalia Ronia. Lia Mag Raimundo Fraga. Ok, bem-vindo. Tudo dia que mos ba mana ho mau. Ya, peperego. Peperego. Ok. Nusane, dia que lá é mau Raimundo. Dadar san sempre dia que lá. Dadar san sempre dia. Oh. Pepe, papai em bolo, selesara naran conhecido Rio. Rio. Sim, senhor manezer naran Rio, mos, papai em bolo. Vê naran, mas é café da derne, tamah ada san manezer, ida. Então, te tenho bolo, senhor. Senhor Raimundo. Raimundo Fraga. Dia que senhora mudou, mas há um em que ela é bem depois lá uma viagem assada, ba. How ela ia bairro pite? Lebih poin dia atau prinsip program kafe dadar hatenge hadir jam enam atau unsiat perperan bele mayuluk antes program malam. Eh antes mayuluk. Tem que pronto cedo, los que lá. Nós antecipa que tal o engrafamento que a botruma dá lá acontece, botruma e também tarde. Tarde, então, está tudo mal, né? Bato tudo lá, o sussar que é que não vai. Depende, capaz. Capaz. Exemplo, de que dia? Dia. Sim. Então, está dada ali, vai ir a corna, vai ir a Grace for Development. Sai da Medanê, sai da Medanê. Né, bita bot, bela hactuir toc, centro formação e da Nenê, exigência. Dia, primeiro, agradecer para a Maromac também. Itu bela libur amati kene. Agradece ba RTTL. Tama bela convida Ami Grace for Development. Nebe hau representa nesa manager. Odi prinsip programa Cafe Dader. Dader diak mos ba telespectadores no Arona Ovintis. Sirahoto nebe ma koras ne akompanya. Kuliah kona ba Grace for Development. Ya. Ia buat nabe mereka cara kata tete kata Owen Lauren ta Timor Leste ni sana samfon nabe nudar nasamfon direito demokratiku Owen Lauren ta hata independensi liusi proses luta ida naruk tep tepes durante 24 anos itene heroes no martir sira nabe sacrifica sirnian ho di luta ba libertação. O história da né, essa é nessa inspiração foi um ba geração foi. Onça atu bele hamosu idea, Hanoi foi, onça atu bele contribui ba desenvolvimento nacional. Hareba passado ninha luta, então Grace tamasama hanarang Grace for Development. Tamba hare kata primeiro Grace ne tamba independência na bem Timor Leste hata na nessa graça ida. Okay. Graça ida. Sim. Nessa graça ida. Então jovem labele husi ko oportunidade ne, mabe ho independência na bem mak ya. Jovem tem que hamutu oinsa atu be pensa desenvolvimento. Então desenvolvimento na bem mak oras ne ita iha nessa graça ida. Então ami taunara Grace for Development nessa graça ba desenvolvimento. Sim. Nesse centro de formação, né? Nesse centro de formação. A minha centro, nessa Grace for Development, na be hari ia 2013, ia loron Ruanul Resimwalu, fulan novembro, ia tina 2013. Tama-sama hari ia 28 novembro. Tamba emang tu lah spera kata grace ni atau isis. Tambo ide dek mai hoon ini Hanoi difference, karakter difference. Mabe siratu ramu tu kene sambaben ikus mai siramu su centro formação narang grace formu. Antau buat nabe mak sirah difference dia Hanoi nabe iha. Sirah mai hoon dia ide kata oin samak bela akumulah ramu tu mesku diferente experience Hanoi. Mabe siratu ramu tu bela hari centro de formação. Tamo nem a anara Grace for Development. Sira nesse. Sim. Ema nebe hari Grace for Development hamutuk nai sanolo. Okay. Mabe ninia prosesu lau to oin loron nai ruadet mak permanente. Nafate iha neba. Iha neba. Existi ne. Existi. Tamba foi hari itah tenona sempre hasoro desafios barak, tantangan barak. Então, barak, sextia. Problema que está família, que está economia, então, tempo, sextia. Tempo, então, sextia.
na ruama consegue manter na fatin inclui manezer ka how hanesan how continuador eh? continuador pertama ia ia grace 2017 momento ao sair how hanesan jornalista nebemak ia STL tinan tinan ida balon servisi ia naba ao sair ao lan sitama ia centro formação odi anorin tambah ao ia conhecimento com a área de jornalismo, então será lo que vaga com a formador da área de jornalismo, ao ia conhecimento, então ao consegue honorar ia na ba. Pepe afinal manager mo sanessa formador. Sanessa formador e da tapa background mais jornalista, então da né. Nya uzan ini background na huri hanorin fale mas. Si iha Grace. Los. Iya. Kuliko na ba hanorin, kuliko na formador. Saya dah mete bosir hanorin na ba. Ke bosir sentro formasaun ni foka ba are sada. Si ami iha program lima de memang ami iha. Iya. Program primero kona ba administrasaun. Segundo jornalismo. Terceiro IT. Quatro computador, cinco uma língua inglês. Área área será lima nebe ma kami ami ia tamba ami hareba hareba campo de trabalho é importante los no okay. Ema precisa dunia tu hatene kono ba área serna então ami investe tamba balum mai ho program barak mas ami ami ia prioridade ba programa lima nebe ma kimpa. Oh, prioridade ba programa lima. Então programa lima nebe meta bot sira loke ona iha centro Grace. Sim. Onsa di kriteriu pa iha estudante sira tu bele tama iha Grace. Iya. Kona ba kriteriu amia amia nesa centro formação amina kloke ba ba publiko tu nebe ma ki interesse akara katu kapasitas sirnia conhecimento. Primeiro critério mak sira tem que pre sira emana bem mak bar existo tem que ia pré secundária. Pré secundária. Ia pré secundária, secundária no ensino superior, no funcionário sira, na bem mak serviço na instituição do governo, sira haré programa limané interessante interesse ba sira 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 bele participa ia na no no barak barak horas ne tuire la formação ia ia GFD ha hu 2013 tu agora ou ensa lo que na be formação ba etapa da hira kare ami etapa house 2013 to mai agora tamba momento foi em hari Ema utuan daruma susar mas agora ema barak nebe iha mudan sa utuan nebe agora ita kolia kona ba total estudante nebe ma agora iha ne mais ou menos iha 2000 ane sana 2000 balu site ona hotu ona finaliza na i balu agora na fating ne hau si 2013 to agora total ami ami iha dadus nebe ma ami iha amutuk 2000 lebih macam kami ya. Dia. Agora darau nebe karatinan karatinan ami produce studente 700 karatinan. Oh aula aula karatinan ida aula 60. Ema 60. Aula ida. Nebe macam kami house Januari to Desember ami conta aula nebe macam ativulos ia durante Januari to Desember. 64. Periode formação não é essa? Tamba ia periode formação ami fulan tolu. Ok. Fulan tolu ia computador fulan ida dalaida. Nabe sira nabe maktur formação hotono form fi mai fale. Nabe sempre troca malu. Ok, interessante. Interessante tepe. Nebe hamus sakarak los sakarak ke tebele ba be partisipa mo se atren ser formasaun ba. Ini ari nebe administrasaun ga. Iya ari administrasaun. Jurnalisa la bele la ba. Sa hatene ona. Terus formador. Terus sa formador. Bele bele. Oke. Be agora da dau strand sira hira mehne ba hela. Agora dau student nebe mak ativo la. 800
nebe makativu tamba foi um balão ba estágio balão seia tamba e fase da coronavírus e ma hototo sei feras ami e ma tete na estado de emergência lo que fali a minha formação lá que des okay lá o estudante ativo lá onde se babento agora mas momento é estado de emergência durante fulan fulan gira presidente da república decreta hototo feras uma mas momento declara sira de lo que fila fali livre ba cidadão hototo bela halo movimentação então a minha formação lo que fila fali no é ma barak mai participa. A minha rede centro barak la dung ativo ma be a minha centro lawan ni sampai ba. Am hare be be ke page na Facebook. Facebook Grace ni ya. Page na page. Tamo ik al itarona husi existensia ne ne katak den Grace ni grasa ida na be mak poti husi be se historia be. Ntau ne be luta corona ni ando pois ra mata. Sir luta fale ba. Luta fila fale ne lawan ni sana fating. Okay. Ita si continua kon ba proseso restazio o ensa. Mai be interessante mos atu atene o itrian o hanu colega Pepe hus kona ba kriteria itrian tem ki secundaria pre secundaria mai ba kriteria se lu kana sar bisa sa un ka finanzas ruma precisa se lu ka un sa gratuita ka gratuita ka sim ami ha kriteria primero ba registro $10 tau maru $10 ID card $1 no cost $10 ID card ne basira na bemak anesan IT administração ho jornalismo tamo sira estágio então sira precisa usar ID card avon bare ba estágio para me belsimo ne para belsimo sira iha ami iha na be ami idane kada kada fulan inia presu lah nesa ba administração ho jornalismo fulan ida $35 ba fulan ida ba inglês fulan ida $25 bela pois então ami mas antes sira tama ba atu hau kursu sira tem ki halo cicilan menos tem ki to DP cicilan $55 sira sel tema foi tama mas balun tama hau kursu depois mak sira bele selu tamba depende ba sira ni razão na be mak sira apresenta na be tamba balung ina ngama ia fo antau osan sida klori mai antau ita tenki arona ma sira ni razão sir ne ita considera kata bele hahu depois mak bele selu halu ko fleksibilidade ba sira no formação sir ne ka o be sira kursu hirak ne tuir horário ne be mak preparo no husita bo sira los kala hahu si ko no horário ami hahu hia jam 7 to jam 9 dader jam 9 to jam 11 11 to 1 1 to 3 3 to 5 5 to 7 full day ne full mas day. Be kada materia kada materia loro ni de MD direito ba orasi ne ba kada kursu ne be mak kami halo awara ko ba kada oras rua tamba ami ano em kata klaus aprendi ciência det ia aula laro mai ita precisa emasir nebe experiência atu bele partilha ni experiência conhecimento sir atu bele haklian liutan sir ne conhecimento los kulia kon ba sa ohine ne ita ba tuir kursu durante fulan tolo ora sua loron ida loron teoria mas menos facilidade sai da magre para pa emasir estudante sir ne Ami Rona Ritka, kita iha fasilitas. Oke, okay, ami iha Hanorim, ami iha metodo nabe mak formador sira uza Hanorim. Teoria 25%, pratika 75%. Tambah itu buat sira are, ami estudante sira kono tu halok foti kamera bobot bah halok abertura. Anesan jurnalista.
tambah sira aprende teoria 25% sira iha aula tambah sira antes ba sira tun sira tem que iha mata dalang aprende lai teoria kona ba unsa atu entrevista unsa kria plano cobertura unsa atu akerek notisia antes tumba terreno antes tumba terreno, terreno. Sira tumba terreno sira lori kamera nebe makane san jornalista sira fodi sira tun entrevista ho mig sira entrevista ne san jornalista mai fale ami hare sirnia produto nebe mak tamba hawi hanaba hane samo sefere da sang tamba notisia nebe mak kami uza ami blogspot mas notisi sira hotu ne tenge de tenge liusi hau ma edit hatun tamba hau ni experience bara ke ha media antau hau mas tenge halo analisa ba sirne notisi sirne ida nebe mak prense kriteria tun ida nebe la prense kriteria label tun tamba fontes balun la confirmado iha asunto balun na bemak daruma kontra itu nantau hau disidi la hatu label hatu oke nantau alene centro formação sirma si blog disi para hatu produto ka publica produto sirne be estudante sirba babuka si. Tumba terreno los kalai amio si iha pasina grace iha naba amimos halo noticia anesan televisa modelo televisa ami iha presentador tamba iha naba daruma hau ka presentador ba televisa. Sim. Tamba ita iha interesse a cara kata pren. Ita iha conhecimento itu ita halo duke ita haredet mas ita iha interesse ita halo iha fasile ita halo. Salah yang namanya telah bahami importante la peduli kona bahannya salah. Importante mani iha komitmen tu halo. Tepus mak kita hadiah lo. Itu iha channel sada YouTube kan. Ami iha pazina Grace ne ami hatu. Oh iha red pazina Grace ne. Iha YouTube ne ami Grace Media. Grace Media. Então ini itu posisi publiknya nih husi website, blog, husi fanpage, nomor YouTube channel ini. Ya? YouTube channel ya. YouTube channel Grace yang. Então, kita bela cek kenapa. Teknologi ini sudah usah hutkeran. Hutkeran. Lozona, iya pertanyaan matangka. Si, agora ada sana kalau tenet terus petador. Kering hari hari. Hari hari satu yang sente sedang imagina hela los kalau begini itu berapa lagi kira. Oke, los how di titik dia joven tu di sira poin saya sira tapi ma iha tres municipius kari korsa akompanya mu sira karak atau bele hati ini klien liutang kona ba forma center forma sound grace ini yang grace dero karak atau bos partisipa. Di proses itu sira tapi ma ohin Irmão Raimundo explica a Tiona, mas por isso a tua até ainda mais com a formador será né? Formador será mais chine B. Sim, a mim é formador será. Inclui há uma sanção formador, também há o escola e o hotel, foi o departamento de comunicação, não há o experiência serviço mais uma tina lima, também há o semestre tiga começa voluntário há o certo hotel. Voluntário buka experiência to. Voluntário atau... RTT lihat tuh. Iha radio. How my voluntar dan iha radio akademik ya. UNTEL. Tambah anesan produser programa. Iha anesan penyiar radio iha radio akademik ya. Terus how most voluntari iha jurnal mata dalam. Iha jurnal mata dalam. Terus voluntari mus iha radio Liberdade. Okay. Ikut servisu iha STL. STL. Ho ni experience nabe make iha, ho conhecimento akademiku, ho experience servisu nabe iha. Yeah. Ho senti kata kau iha. Kapasidad naton atau bela transmit yang conhecimento bae naba. Aba. Ba kolega sirceluk nabe mak kolega formador sirceluk nabe mak iha naba. Ami mai ho Hanoi different ho center sirceluk. Ami mai ho Hanoi da kata ita investe ita loke formação emane be mak student sira be mak tuir formação sira iha kualidade sira abilidade sira ba estágio ami uza fali sira ko di mai honorin fila fali tama sada tama ita ten confi tene produto labele confi produto loka labele mak bolo ema stranger de si. Antau ita la tau considera samba ita ne ema ne bemak ita formatiana ita hatena katak ni experience anta ami uza fale sira hodia norin honorin iha grace nebe ida ne makam lau total formadores yang di bahira. Total formadores nain sia. Ida dek mai ho background studio nebe diferente, mabe ami ya prinsipu mak ami siratuir kona ba are jornalismo, are administrasaun, are komputador, nebe mak sira hatene.
sira ia conhecimento tama sira estágio sira ia na base sira conhecimento habilidade então a mi usa falecira a tu hanori ia na ba ida nem ita foi espaço mamalo total formador total funcionário que ema nepe estabelecer serviço ia centro lehansa ia centro ZFD total hamutu ke manain sanor resin lima Sanuma reformador, sira reformador. Eh, hotan fundador nan ruane benefatin hanapa. Oke, entam bel. Dia tambah si halu buat barak de pues sira mos bel hanasan formador sira mai husi nafatin husi tuir lebe forma sound refere hanapa. Los sira bel hal. Continua hanoren file fali iha grace. Dukite babuka fale mesel. Buka selu te se selu nebe maho orçamento nebe ma asmos los kala. Be formador sira nu sa si mo sanga o ensa te bo sira zere. Centro ne. Amia centro ama te amia centro ne hamri ke amia ain lete. La depende ba governo la depende ma sedet. Nem parceiro ida. Nem parceiro. Parceiro en termos parceiro cooperação iha. Mas kona ba financiamento nebe ato apoio a minha atividade. Organização la iha. Tama sera tama durante a usilao toma agora a minha centro formação nebe ma agora dão tama mi sirao ke fatin nebe ma ke permanente a mi se aluga la fatin. Oh. E osa nebe ma kami selo ba uma nebe aluga ami osane mai husi propinas lor nebe mak fula nebe mak estransira selu resistu ho idane mak kami ami halo en termos kono ba kooperasaun institusaun ami halo kooperasaun ba institusaun hototu tamba sama halo kooperasaun tamba kono forma na estudantsira ba estágio ita halo kooperasaun hosira para onsa fo espaço ba Timor One sira nebe mak ita fona formação capacitação para sira bele pratica sira ne conhecimento nebe mak sira hetan durante centro formação. Dia oin okay. PP interessante de mos oin kona ba formação ka curso específico e jornalismo ne meta bos re facilidade sensa câmara para facilita sira ne pratica. Sir se lo kone oin sa prato facilita sira ne pratica. Kona ba Kono ba IT ami iha fasilidade. Oh. Kono ba administração fulan rua teoria, fulan rua aprende administração, fulan ida ba aprende computador. Iha na ba parecer aprende Word, Excel, PowerPoint. Tamba ita kole kono ba administração tem que ligação moso computador. Sim, oh. Sira tem que atene. Inglês sira aprende depois iha matéria kono ba listening speaking sira usa kuluna hodi rona file fale kono ba listening kono sira tamano matera listening sira tenki usa kuluna hodi locker pe sira una rona file fale depe sira halo pratica ia aula laran pratica mos ia leu ho metodo ne be mak formador sira usa hodi anore okay. Quer dizer que facilidade suficiente para facilitar prática. Hari 2013 tu agora 2020 quase tinang hito basic na itu pasti tinang atu celebra novembro agora basic tinang hito tinang hito mes oh ini yang orçamento lá iha si governo lá apoio lá parceiro ne be kona ba os financeiro itu pasti nanti dale o instante ele tem facilidade ser o instante ne Kusi propinas. Amia na ba mak so halo zestau mak katene. Tamba sentru formasaun barak. Sentru formasaun barak lau mas daruma monu hader. Mas amia lai tamba problema mak zestau. Tenga hadiah zestau. Amia na ba zestau dia tamba. Osang na ba mak estudan si fulan iya. Depois desa uza fila fali. Depois investi hola kamera. Equipment. Ulu kami kamera idadet kikuan. Mas agora kamera tolu bot. Nah tamba osang nebe makia hola file file equipment sirne para usa ba foba student sira usa halo pratika tamba
agora tempo agora lá os colete teoria uma barra agora não prática uma barra agora não boring é uma barra com uma barra não na bem ita colete oito anos mas há serviço uma barra há serviço uma barra depois tudo resultado uma bela justifica cada que nem a bela até né ok pronto be ciclos tang nessa né nessa né não é fresco ele de colete na oito anos de prática uma tem que barra pronto ita se na fato em conversa é na fato em conversa o Mão Raimundo Husi Grace então telespectadores no meus ouvintes ora se dá uma bela sira husi parte metrologia deve me preparar no ato rato a baita boa sira roto com a condição de clima ba lorong ohin ini yang deve maka safe side beta boa sira roto e ha da deri da nela skala ya deve ita bele le de tornaba sim dia PP por favor. Iha Dili PP Nusklai dia kita hahu husi kapital munisipi Dili kode sandu tempo iha dader naroman iha lorai kalohan taka no velocidade aning hahu husi 24 to 32 graus Celsius. No velocidade aning hausi 4 to 12 kilometro por hora. No ita continua fila fali. Sim, PP Bafali Halikisa. Takat bahaya munisipi Likisa kode sandu tempo iha da daerah Naroman iha lorai kalohan taka no previsan ini ya temperatur hahu si 23 to 31 graus Celsius no velocidade aning hahu si 3 to 10 kilometer per hora. Ita hakat vila faliba iha munisipiu Ermera kondisandu tempu da der Naroman no loraik kalohan taka no temperatura hau si 17 to 27 graus Celsius no velocidade aning hau si 4 to 10 kilometer per hora. Ya, kita continua hakat vila faliba iha munisipiu de Aileu kondisau de tempu iha da der Naromang no lokrai kalohan taka no temperatura hahu si 17 to 26 graus Celsius no velocidade aning hahu si 3 to 12 kilometer per hora. Ya, kita continua vila faliba iha munisipiu Ainaru kondisau tempu iha da der Naroman lorai kalohan taka velocidade temperatura hausi 16 to 25 graus Celsius do velocidade anin hausi 4 to 12 kilometer per hora. Dia kita hakat vila faliba iha munisipiu Manatutu. Dia ke munisipiu Manatutu kondisau tempu iha da der Naroman lorai Naroman mos no temperatura minimum hahu si 23 graus no 31 graus Celsius no mos velocidade aning hahu si 5 to 14 kilometer per hora. Dia kita husik tiap mana tutu kita continua vila faliba iha munisipiu de Baucau kondisau de tempo iha da der Naroman no loraik mos Naroman temperatura hausi minimu 20 no maksimum 28 velocidade aning hausi 5 to 13 km per hora.
Ita husik dia bau kau ta hakat vila fale baya munisipio Vikeke. Kondisi untuk tempo ya dari na romang, nomor si loraik na roman. Temperatura hahu husi 20 to 28 29 kilometer per hora. 21 to 29 kilometer grau Celsius. No velocidade aning hahu husi 5 to 15 kilometer per hora. Dia kita husik tiap munisipio, vika kita akat vila fale bayi munisipio Lauteng. Lauteng, sing. Kondisi di tempo ia ada daerah Roman, ia loraik mus na Roman. Temperatura hahu husi minimum 22 to maksimum 30 grau Celsius. Velocidade aning hahu husi 6 to 15 kilometer per hora. Kita akat vila fale ba iha kapital munisipio Manufahi Dinyang. Kondisi di tempo ia ada daerah Roman, no loraik kalohan taka. No temperatura mínimo 19, máximo 27 grau Celsius. Velocidade aninga husi 4 to 12 km por hora. Ita husi tiap mana fai ta hakat fila fale ba iha kova 5. Kondisam du tempo iha dader na roman, loraik na roman. Temperatura mínimo 22, no máximo 29 grau Celsius. Velocidade aninga husi 7 to 15 km por hora. Iya, ita husik tiap kovali mita hakat vila fale bayi habo benaru, kondisam du tempu iha dader na roman, no lorai kalau hantaka. Temperatura minimu diza wetu to 26 grau Celsius, velocidade aning ha husik 4 to 13 km per hora. Dia kita hakat vila fale bayi iha raiwa, kondisam du tempu iha dader na roman, no lorai kalau hantaka. Temperatura mínimo 23, no máximo 31 graus Celsius. Velocidade aning hausi 6 to 12 km por hora. No Itahakat Vila Fale Baia posto administrativo ata Oru Ninian, condição do tempo e da der na Roman. No Loraik Mos na Roman. Temperatura mínimo 24, no máximo 32 graus Celsius. Velocidade aning hausi 5 to 11 km. Dia kita nih maka previsan do tempo, no itu hakat vila fale baya kondisian lalorang nian, iha costa norte laloran as husi 0,5 ate 1 metro, no iha costa sul laloran as husi 1 to 1,5 metro. Dia telespectadores no mos ouvintes, radio televisão Timor Leste, ida nih maka previsão do tempo. Oi, meu colega Pepe Rego Sayona, leite bem de Bolsirona. E espera que a tua ajuda de Bolsirona bem e plano a tua viagem. Bela a técnica da Oi, Lormana CNP, Udang a tua mãe. Mãe, Renan, bem, Anim Boti, Reida, na bem. Valorant, Tassi Boti, Boti, Reida, bem. E o Sirena bem a tua viagem, Batauro, Caraioa. Mostra a tareca quase que é território Loron Manas. Sim. Ok, kita husik te previsão do tempo ini ya, kita nafatin continua ho, kita nyebai naka baloran oh ini ya. Senyor Raimundo Fraga. Si. Susi Grace for Development, ka grasa ba desenvolvimento. Centro Formação Ida. Neve, Zoventuri ser nebe maka tuir hakara katuba iha Grace for Development Center. Ter ida nea sa fatin da deve me ita bot serabai ita bot ser sehetan grasa vara kena grasa vara kita grasa vara conhecimento grasa vara ema kapas kapas bela hetan buat deve mela hetan bela hetan iha grasa na vang dia Raimundo senhor Raimundo mais e menos kuliah kona ba grasa nene o ensaio estudante sira depois de tuir tia centro formação e centro formação ne sera maga ita bose hareka taksir halo ne liur ne ba balu oras ni serviço ne liur ne ba ka o inta dia 2000 ne quase 2000 ma kita bose ra produso na entre 2000 ne nusa sira assim ho total ne bema ke asa suba campo de trabalho sai mínimo também tá tene ia Timor Leste condição é Timor Leste campo de trabalho é menos tetebes e tudo se depende do setor público se depende do setor público então ida né problema mas bem
ho totali dane balu makase sona akan pula terbalu. Hafo example da iha area jurnalisme nen. Anesan iha zemen 95 nabe makliu iha zemen. Okay, grass side mane. Ida saya presentador iha televisang iha zemen. Iya balun saya reporter, balun saya kameramen iha zemen. Laos ida neret mabe iha mos iha TV studente barak nabe mak uluk iha napa tu agora sira voluntário. Okay. Iha napa no barak iha media online, iha jornal no iha fatin hototo. Tanto iha instituição governo no mos instituição privado lili NGO sira. Durante ini sira balung continua falisir na estudio universidade balung consegue retar na oportunidade e dane mak ya mabe ami bele tete kata acesso ba campo de trabalho menos tebis te bele tete kata 25% det mak acesso na campo de trabalho mabe no resto sidau tambah hari ba balung grace usa fale né balung grace usa fale hanoring iha naba tambah hari ba sirenia kapasidade espaço ba malu habilidade experiência ita espaço ba malu ngodi kontribui ha mutu ba iha grace for development balu hetan na grasa udi hetan servisu barok pos hetan servisu fila fale fate ne pemasira treinu ba no mos balu mos ora de dadang espalha na ia edifício hotu di halo hela estágio hena ba resa barak ne bema ka estágio mos ia RTT ali lo sim kule kono ba estágio sa instituição ne bedit me tebos re kopira hori facilita estágio ba tenia estudante serne. Sim, a minha cooperação com a instituição da governo, na instituição privada, será. Nessa noite, a RTTL, nebe agradece a RTTL, também foi espaço para Timor-Leste, nebe halo estágio e anaba, nomos da instituição Sercelo. Nebe a minha cooperação com a instituição governo, Estado União, instituição público. Nebema kalau estágio no mos asensa internacional no NGO nacional ser nebema existe iha Timor Leste no mos ba companhia sanesa Timor Telkom ho ser selukan nebema faz passo ba ser esta estágio iha. Okay, good. Sa instituição ser ne simo hodiak ne grace estudante sira simo hodiak ami simo hodiak mana simo hodiak ide masa progresso wan ide husi grace ni yang setia estudante sira instituição ser simo hodia no barak no bem remata o sino vamos retan serviço mo sim kata centro ne sucesso ne los do ne BPP mas claro quando it coloca no sucesso ne se ia desafio sua mãe te pode enfrentar ou então pode ser de ambe a rua instala ne e ma depois sai te outra rua de sa desafio sta mãe te pode ser enfrentar mas de menos. Sim, mas eu quero que antes eu tomei, eu quero que até tenha quando vai estágio, a minha metodo rua nebe usa. Ida, estudante nebe meto ir curso, sira primeiro for espaço basira, sira mak buka uluk fatin. Tuir sir ni hakarak, tambah sira ia direto, tuir, no sira mas ia direto atau di sini. Hakarak ba estágio ia fatin nebe, terlibat dari basira. Segundo karek sira lahatan fatin estágio, a mi bela ajuda, centro bela ajuda, mai be fatin nebe memilih siri sir labele tolak tambah primero nebe sira buka sira laheta antan bela sudah okay. Tambah nama ami hanoi kata ita kompleta malo kata fatin bela buka imi heta im bela estaju se laheta ami centro formasang lahusi kami nya responsable am sempre na fatin buka fatin bai tobo sira halo estaju kona ba desafios anasan centro formasang sempre iha desafios mai be ami iha desafios iha rua nebe hau kara kata mention mesmo ke barak mas tuir hau nia hare kata ke desafios rua primeiro ma kono fatin fatin mak saya ada sam problema tamba karatina da rumah mi halo mudan sane fatin da ba fatin sel laia aluga fatin anta mi laia fatin da permanente anta idane mak desafios sigun ma kono ba desafios mak kono ba conhecimento kata ami anesan formador precisa na fatin hetan formação
husi training of trainer. Nemek presija. Tama ami musane kata ita labele hokunyesimento nebemak hanesane. Ita presija tur formasaun para atu level yutan ita ne kunyesimento tamba edukasaun mudah teknologi edukasaun sempre muda. Segundo statement. No sempre iha muda santau. Ita presija iha formasaun edana mekanesan desafios, ma be esper kata ho a minha existência, no a minha cooperação ho insusan governo sir bele facilita tamba. A meus anen kata Ceftec, anesan secretário de Estado de Comunicação, tamba a meus iha área jornalismo, secretário de Estado de Formação, bele fomos espaço ba a mi centro de formação sir bele formador sir bele tur formação ia Ceftec tamba ne insusan Estado União. Então, precisa tal consideração mos ba centro de formação para atuação e ensino conhecimento depois sira fila sira contribuir ba sira forma fala estudante sira para hototu ninia intenção na ou insatu capacita Timor Wansira para siramos iha contribui hamutuk ba desenvolvimento preparado ida nem master desafio na pemak sira sol fatin na pemak sempre muda fatin na fatin sira conhecimento formador ya então insight about the plano los ba oen. Sim, a minha plano baoin tama ami mai ho visão ida kata halakon costume buka serviço hamosu hamosu campo serviço baniara sek ne a minha visão fura visão na bem aqui mas a tua tens visão ida ne ia desafios barak. Sim. Ho ano ida ne continua halo e plano bawe mak ami na fatin servisa mutu ko organisam ototu NGO ototu sen relevante sira e plano ba ami a centro formasaun ida espesifiku mak ami a centro ne akara katu muda saya nesan centro ida be hatensaun kona ba broadcasting. Okay. Tama ami ia fasilidade atus ia kita tu kompeten ia kona ba ia radio ia televisão nomos kona ba ami mus ia interesa agora kona ba halo filmi. Tama ami halo filmi kikuan barat tapi mak importante mak ita iha conhecimento ituan ita halo depois ita desenvolve masih ada experiencia bele junta hamutuk para ita halo ida nema kami ami visão anasa centro tapi mak ato desenvolve kona ba area broadcasting yan ba iha futuro ba futuro. Oke, obrigado barat kestau tempo kita tinggi kita kelana parabéns by Grace for development itarua espera katanya Romas Reza atau sira bele side unik in some broadcasting ida nebi temos bele kompeto sira makane kompeto hosira tamba itare kata ka estudante sira tabe maka tuir hela formação iha be sira Grace dia na ban itare sira ne wengira sira ba pratika iha na ban sira kapas sira tu sira hatu dunik saida maka sira aprende na ba ami iha akar usuba publik kata ita bocira interesse amnya centro na kloke ba ita bocira bele mai tur formasaun tamba ami mai ho lia foi da Mahatma Gandhi ni kata futuro dia tengi au aprende agora antau ita bocira tengi anesan jerasan fong esperança nasaun precisa au aprende agora tempo hau oin agora se lau agora Bahiratan. Oke. Okay. Grace pronto stimu sih. Pronto stimu or matang makloke ba. Oke. Okay. Joven tu di hotu. Los makane Pepe Rego ini mus Sir Raimundo brigada barak pe tebot tempo my friends cafe da der. Ita termine tenia programa si. Ina fate agradece ba. Ita nia sponsor sih. Si. Si. Timorense los pois. Nomos a jornal Sira. Claro. Nomos Polisi Nasional Timor Leste, nomos Metro Leste Geofísica, nomos ropa nape mau intro hata. Husi Lita Gallery. Oke, ikus liu si program Cafe da Der Hau Pepe Rego. Namos hau Bela Kurtrial atau Brigada Barak baita bos ini akompanyamento ina Fatin RTTL akompanya pali program seluk tirmai. Amnya da Der Diak, no adios.